Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada hari ini kami akan membentangkan tajuk Perang Khaybar. Nama saya Nurul Izzati binti Muhammad Sarudin, nombor matrik 2015-022. Nama diberi Izzatul Ifah binti Ahmad Hamid, nombor matrik 2001. Nama saya Izzatul Ifah binti Ahmad Hamid, nombor matrik 2015-1 Tadi ke? Nama saya Izzatul Ifah binti Ahmad Hamid, nombor matrik 2015-011. Saya Akira Nazwa binti Fikri, nombor matrik 2015-027. Nama Syazah Syazila binti Ishaq, nombor matrik 2012-017. Nama saya Nursaya Nasruddin, nombor matrik 2015-08. Ya. Nama saya Rabiatul Adawiyah binti Zahrudin, nombor matrik 2015025. Nama saya Nak Adana Batisha binti Abdul Malik, nombor matrik 2015023. Latar belakang peperangan mengenai genjatan senjata antara kaum muslimin dengan kaum Quraisy. Mereka mendorong Rasulullah dan kaum muslimin untuk menumpukan perhatian kepada kedua sayap pasukan musuh, yakni Yahudi dan kabilah Najd, untuk memastikan stabilitas, keamanan dan kesejahteraan benar-benar lengkap. Khaybar merupakan kandang konspirasi dan pengkhianatan, pangkalan militer, sumber pemusuhan dan pemicu perperangan. Khaybar adalah orang-orang yang menghimpun pasukan untuk memerangi kaum muslimin, menjalin kontak dengan orang-orang munafik dan berhubungan dengan penduduk Qatafan dan orang-orang Arab Badui. Keberangkatan kaum muslimin. Rasulullah SAW dan kaum muslimin berangkat ke Khaybar pada sisa bulan Muharram. Khaybar merupakan janji yang pernah disampaikan Allah dalam firman-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adakumullahu wa ghanima katsiratan ta'khuzunaha fu'ajjala lakum hazihi. Yang bermaksud, Allah menjanjikan kepada kalian harta rampasan yang banyak dapat kalian ambil, maka disegerakannya harta rampasan itu untuk kalian. Surah Al-Fat ayat 20. Jumlah pasukan kaum muslimin yang berangkat sebanyak 1,400 orang. Abdullah bin Ubay mengirimkan sebuah utusan kepada Yahudi Khaybar untuk menyampaikan pesan, Muhammad hendak mendatangi kalian, maka bersiap siagalah. Dalam perjalanan ke Khaybar, ada dua orang petunjuk jalan yang seorang di antara keduanya bersama Husain. Mereka mengusulkan agar kaum muslimin melewati arah utara, tepatnya dari jalur Syam, untuk dapat mengadang kemungkinan orang-orang Yahudi melarikan diri ke arah Syam dan Ghatafan. Saat tiba di Khaybar, Rasulullah SAW memilih satu tempat untuk dijadikan markas, tetapi Al-Hubab bin Al-Munzir mengusulkan untuk pindah dengan alasan yang rasional. Kemudian Rasulullah SAW menyetujui dan memindahkan markas pasukan kaum muslimin. Terdapat 6 benteng yang berlakunya pertempuran Perang Khaybar. Yang pertama, Benteng Naim, ditempati oleh banyak tokoh. B. Jumlah pasukan di benteng 1,000 orang. C. Dipimpin oleh seorang raja yang bernama Marhab. D. Ditaklukkan oleh kaum muslimin dalam beberapa hari. Benteng yang kedua, Asy-Sya'ab. A. Benteng dapat ditaklukkan dalam beberapa hari. B. Benteng yang di dalamnya terdapat banyak makanan dan lebih gemuk ternak-ternakannya. C. Kaum muslimin mendapatkan majanik dadabadah, yakni alat perang untuk melontarkan peluru. Benteng ketiga, Az-Zubair. A. Terletak di sebuah bukit yang sangat terjal. B. Dapatkan ditaklukkan oleh kaum muslimin yang dimulai dengan menghadang mata air yang menjadi sumber kehidupan mereka. Benteng yang keempat, Ubay. A. Terjadi ada tanding antara pahlawan Yahudi dengan beberapa orang Muslim. B. Dapat ditaklukkan oleh kaum muslimin. Benteng yang kelima, Nizar. A.
merupakan benteng yang paling kukuh dalam paruh pertama. B. Kaum muslimin ini mengepung benteng secara ketat. C. Rasulullah menyuruh pasukan muslimin memasang majanik. D. Peluru batu yang dilontarkan dapat merosak benteng dan memudahkan kaum muslimin masuk ke dalamnya. E. Benteng dapat ditaklukkan. Benteng yang keenam, Al-Qamush Watih As-Salalim. Ada beberapa perbezaan apakah mereka ditaklukkan dengan cara damai atau dengan peperangan. Dalam riwayat yang lain, benteng Al-Watih dan As-Salalim merupakan benteng yang paling sulit untuk dilakukan dan baru dapat ditaklukkan setelah 10 hari. Kemenangan kaum muslimin pada perang Khaibar ialah yang pertama, penaklukan semua benteng oleh kaum muslimin. Yang kedua, mendapatkan ghanimah perang berupa kebun kurma yang sangat luas. Kemudian dibagi lagi menjadi 36 kelompok. Setiap kelompok dibagi lagi menjadi 100 bahagian. Rasulullah dan kaum muslimin mendapatkan separuh bahagian dan separuh diberikan kepada wakil beliau dan untuk urusan kaum muslimin. Seterusnya, sahabat yang hijrah ke Habasyi datang ke Khaibar. Pada saat bertemu dengan Ja'far dan sahabat yang lain, Rasulullah menyambut dan memeluknya seraya berkata, "Demi Allah, aku tidak tahu kerana apa aku gembira, entah kerana penaklukan Khaibar, entah kerana kedatangan Ja'far." Akhir sekali, hikmah bagi kaum muslimin. Yang pertama, boleh memerangi orang yang telah memperoleh dakwah Islam tanpa peringatan terlebih dahulu. Yang kedua, boleh memberikan ghanimah kepada orang yang tidak ikut berperang. Yang ketiga, diistiadatkan Abdul Musaqat, iaitu seorang pemilik tanah menyerahkan pengelolaan kebunnya kepada orang lain dengan perjanjian bagi hasil. Yang keempat, boleh mencium dan merangkul orang yang baru datang.